Gɔaa cɛ lɔcdan tɛth ɛ liak a tekɛ Kuothdan. Cɛ nɛy yɛ ner yɛn diaal. Kä cɛ lɔcda cɛ tɛth. Cɛ nɛy ben kä cäŋ rɛwdɛ. Kä ram ɛ bi ben lieny kɔn. Dämandan ni David in cɛ Kuoth kɔn puɔth kɛ jɛ min teni kä Africa kui̱ yiër. Kä mɛn bɛ la̱t kɔn walɛ. Cia gɔr thum ni riɛn Kuɔth. Kɛ kui̱c mɔ cɛ lɔcda tɛth. Welcome, David. Gɔaa ci ca liak tekɛ Kuoth, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ jɛn cäŋ in ci kɔn cop ala cäŋ walɛ kä. Cäŋ walɛ kä cäŋ mi gɔaa. Ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn go̱r dee raan ɛ miss, ci ɣöö lä mɛc nikä. Ti dämaarä kɛnɛ nyiee mɛni maarä tin liɛŋ kɛnɛ mɛ. Dɔ̱ŋ la bä kɛ lany ni wän kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth mi bi kɛn ɛ bi liŋ. Ti kɔn kä cäŋ mi gɔaa dɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ, mi cɛ ni kɛ cäŋ i̱ ci wä, la cäŋ in jɔlɛn. Go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn ciök in dee kɔn tiɛt wi̱dan kɛ jɛn kui̱ cäŋ ɛmɛ dee kɔn kuɛn ca gɔ̱r i̱ thum ni riɛn i̱ Kuɔth. Cäŋ in jɔlɛ ci wä ci kɔn ruac lat in ɣöö riɛt Kuɔth kärɔ̱diɛn. Ciɛ riɛt Kuɔth kärɔa. In tɛmɛ riɛt Kuɔth dee kɔn kulɛ thop i̱ di̱t i̱. Ɛ kɛn kɔn ni ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ciök ɛmɔ kuɛn bi kɔn kulɛ laŋ. Lät ja̱a̱ŋ ciök 2:14. A mɛn kuɛn kɔn bi kɔn kulɛ pal. 24 in ca lat thi̱n, ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ, kä cu ruac Kuɔth wä kɛ mi rɛɛ bärɔw kɛ di̱t. Cu ruac Kuɔth wä kɛ mi rɛɛ bärɔw kɛ di̱t palni. Inɛ luny nhiam du kuɛn nhial kɛn piny, mi gua̱n cuŋni mi rɛl gɔɔy drɔ kɛ leny buɔ̱m lɛ ti diaal. Gua̱di̱n thiec nɛy kɛ ɣöö bi ri kɛɛl kɛ nɛy Gua̱di̱n kɛ diny rieen ku tɛl kɛ ro̱o̱diɛn ti. Ci nɛy kɛ dee luäŋ kɛ lat, cakɛ dee luäŋ Gua̱di̱n kɛ thok kɛ ɣöö kɛ na. Luäŋ nɛy Gua̱di̱n kɛ yiëëdu min gɔaa rɔ. Kɛ ɣöö ci thaak mi bo̱o̱ baaŋ Gua̱di̱n, bi la thaak mi ci ruac kɛ nɛy kɛ jɛ. A ruac ni ji̱n Gua̱di̱n, kä ŋuan diaal bi nɛy kɛ kuɛn. Lɔcda tɛth kɛ ɣöö ri kɛɛl kɛ nɛy, kɛ ciöt Yecu Kuäär. Amen. A liak tekɛ Kuoth, Kuoth ɛ kɔn nööŋ kä cäŋ rɛwdɛ rɛy dinydan kɛ bok ni gɛm in di̱i̱t, kiɛ bok duel gɔ̱rä cäŋ lɔ̱ŋkä. Lar Kuoth te lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal dɔ̱ŋ ci raan ben kä lany kiɛ bi̱i̱nɛ mɛ bi jek. Go̱o̱rɛ jɛ bi tha̱a̱ŋ gui̱ tɔt bikɛ la̱thi̱n, lɛ do̱ ci nɛy bi lɛ la bɛ bɛr bɛ cäk. Kuɛ la ɣöö ɛ mi tekɛ luɔt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ri mi ŋäc kɔn ɛ diany kɔn ɛ bok in cɔal i̱ gɛm in di̱i̱t. Diany kɔn ɛ kɛɛl kɛ history min ca gɔ̱r kɛ ta̱a̱ nɛɛni Kuɔth rɛy duɔl kɛ mëë nhiam. Ta̱a̱ yɛ ca kɛ yak kɛ jɛ, kɛ ca kɛ cäŋ kɛ jiɛk kɛ jɛ, kɛnɛ ta̱a̱ in cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ pi̱c bä rɛy rieni Kuɔth, ci ci kɛn lɛ wä thop kɛ jɛ. Gua̱a̱th wä kɔn kɛ wä bi kɔn Baibol bi kɔn kuɛn. Bi kɔn ji̱ Korinth rɛwdɛ, cio̱k 4, bɛth 1, wä kɛ bɛth 6, lɛ do̱ bi kɔn kuɛn. Ɛmɛ lot ɣöö ca riet Kuɔth, riet ruac Kuɔth i̱ dee thök. Lot ɔ ni ŋu, lɔ bi kɔn go̱r bi kɔn min ci ruac Kuɔth a lar kɛ jɛn ci ruac ɛmɛ. Kɔn go̱r bi kɔn kuɛn kɛ lɛp Korinth rɛwdɛ cio̱k 4, bɛth 1, wä ni kɛ bɛth in 6 in. Nɛmɛ ruac ni Puɔl thi̱n. Mɛn ci Puɔl lat kä bɛth 1, wä ni kɛ bɛth in 6 in. Ɛ lɛ ŋu? Ca lar kɛ kui̱c mɔ, min ɛ kɔc lɔaac Kuɔth ɛn min latnɛ. Ɛn min latnɛ, ɛn min latdɛ latdɛ ɛmɔ. Ci lɔcdan bi baath. Canɛ ciaŋ puɔ̱cä tin latkɛ kɛ tɛ̈th lo̱k. Kä lo̱k kɔn lat wän wäänä. Kä canɛ ruac Kuɔth bi cɛ kɛ kɛ. Kä kɛ ruac thukä min jɔc. Cakɔ rɔ nyuɔth yɛn diaal rɛy ŋäcä lo̱cnikun a jɔc nhiam Kuɔth. Kä a cäŋ ca thuk Kuɔth ti gɔw kɛ kui̱dan kum. Kuɔm kɛ kɛ, kɛ kui̱ nɛɛni tin bi li̱w, kui̱ nɛɛni tin li̱w kärɔ. Kɛ kui̱ nɛɛni tin ti, ci Kuoth wa mɛ car nɛɛni tin thil ŋa̱th cɔr kɛ ɣöö bɛ kɛ pen guic buɔyä thukä ti gɔw, thukni ti gɔw kɛ kui̱ buɔyä Kritho min la ce̱t Kuɔth. Kɛ ɣöö ka̱n kɔ lat ni pua̱nykɔ, lat kɔ ni Yecu Kritho ni ɣöö ɛ Kuäär, kä kɛ kɔn la̱a̱tkun kɛ kui̱ Yecu. Kɛ ɣöö ɛ Kuoth ɛn in la̱a̱t jɛ a buay riaw kä muth. Ɛ jɛn Kuoth ci buaydɛ jakä buɔy rɛy lo̱cni kɔn, kɛ ɣöö bɛ kɔn nöŋ ŋäc buɔyä Kuɔth min buɔy nhiam Yecu Kritho. Nɛmɛ ɛ Puɔl ɛ jɛ ruacɔ. Ɛ ruacɛ Kɛ kui̱ buɔyä riet ni Kuɔth. Min mɛr lo̱ny ɛn diaal tin ca thuk Kuɔth ti gɔw kä dɔ̱ tin ca kɛ jek. Thuk Kuɔth ti gɔw gua̱thni ti nyin ŋuan kä dɔ̱ ca kɛ cɔl kɛ buay. Kä ba nɛy diaal tin ci thuk Kuɔth ti gɔw jek kä dɔ̱ ba kɛ cɔl ci buay. Ɛ lɛp rɛydiɛn. Bɛ ŋäc kɔn ɛ min ca gɔ̱r kɛnɛ min ci rɔ loc ɛ la raan. Dɔ̱ kɛn diaal dɔ̱ kɛ riet Kuɔth. Ŋäc kɔn Yecu Kritho kɛ ruac in ci lat kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn buay kɛnɛ nɛy diaal tin bi jal. Nɛy diaal tin bi guɔ̱ɔ̱r dɔ̱dɔ̱ ci kɛn bi jal rɛy muɔth, bikɛ jal rɛy buɔyä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Puɔl bä cɛ riet Kuɔth cɛ kɛ cɔl i̱ buay in gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ nɛy diaal tin ba thuk Kuɔth ti gɔw tin ba kɛ jek. Nɛmɛ ci lat Puɔl kärɔa. Dɔ̱dɔ̱ ca jɛ lat ɛ nɛy diaal tin ŋa̱thkɛ Kuäär ni Yecu kä nhɔakä tin ca gɔ̱r. Ɛ kɛn kɔn wä kä ruac in ci, kä min ci rɔ la̱t rɛy nɛy diaal ca thuk Kuɔth ti gɔw nhɔk. Dɔ̱dɔ̱ ŋot bi kɔn riet Puɔl dɔ̱diɛn nyɔk mi nyɛɛl kɔn ɛ. Kä jɛn Korinth rɛwdɛ bä, ku la ciök 2. Ɛ ciök 2 ku la bɛth in 14diɛn. Korinth rɛwdɛ ciök 2, bɛth 14 ti ruac mi ca lat kɔn thi̱n guamɛ. Cɛ lar i̱ duundɛ ɣöö ɛ tɛth lɔaac tekɛ Kuoth. Min bo̱o̱th kɔn rɛy jucä kɛ Kritho min ci ŋäcdɛ dääk gua̱thni diaal kɛ kɔn ce̱tkɛ ŋuɛny mi gɔaa. Kɔn nɛn in tɛɛ nɛmɛ ruac mi lat Puɔl kɛ kui̱ dääk kä thuk Kuɔth ti gɔw kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Puɔl jɛn Kuoth la raan la ja lɛɛdɛ. Mi ci kɔn thuk Kuɔth ti gɔw mi ci kɔn kɛ nhɔk. Jɛn banɛ rɔ jek ala lɛr kɔn Kuoth ti lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Lɛr kɔn Kuoth ti lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci kɔn dee luäŋ kɛ lɛni. Bɛ kɔn buɔth kɛ bɛ kɔn tim. Ɛ bɛ kɔn tekɛ juc kɛ ti kɔn rɛ Yecu Kritho. Kä duɔ̱ɔ̱p in jɔc ɣöö den juc jɛ kɛ jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn thuk Kuɔth ti gɔw wecɛ kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi ji̱ kärɔɔdu ti thuk Kuɔth ti gɔw daak. Ɛ ti raar kä Yecu Kritho thilɛ mi dee wä. Kɛn thuk Kuɔth ti gɔw daak kɛ kɛ rɛy Yecu Kritho. Daak kɛ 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 buɔ̱m in ca jek ɛ ram in te Yecu Kritho te rɛydɛ. Nɛmɛ luc Puɔl Kuoth ti lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ cɛ jɔɔc in ɣöö dee kɔn thuk Kuɔth ti gɔw daak kädi. Jɔɔc ɛ ci cɛ rɔɔdɛ luäŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ rɛy tɛɛkädan kɛ ɣöö te kɔn rɛy Yecu Kritho. Ci thuk Kuɔth ti gɔw cop gua̱thni diaal kä ci kɛn cop gua̱thni diaal baaŋ kɛ luaŋdɛ. Cop kɛn gua̱thni diaal kɛ ɣöö te kɔn rɛy Yecu Kritho. Cɛ lɔ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɛl rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ in ɣöö dääk thukni ti gɔw. Kɛ luaŋ in ci Kuoth ɛ ka̱m nɛy tin da̱a̱k thuk ti gɔw. Cɛ lɛ wä jɔɔc ɛ la mi wä kä nɛy diaal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ rɛ ni kɛ ŋuɛny mi gɔaa. Ŋäc kɔn ɛ mi wä rɛy nath ala jɔm. La cupä kɛnɛ diaal mɛ ram mi ci den gɔ̱r. Kɛ jɔm thilɛ gua̱a̱c cɛ cup thi̱n. But gua̱a̱th mɛ ci Puɔl lat i̱ go̱o̱r nɛy diaal ŋuɛny mi gɔaa. Kɛ mɛn go̱rkɛ ɛ ŋuɛny mi gɔaa. Thuk Kuɔth ti gɔw go̱o̱rkɛ kɛ nɛy diaal. Mëë ci Yecu Kritho kɛ moc kɛ luaŋ ɛn Puɔl kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn mɛnɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Kɛ dɔɔ ci thuk Kuɔth ti gɔw lɛr kɛ nɛy diaal ci ni kɛ ŋuɛny mi gɔaa. Nɛmɛ cɛ nɛy tëë te rɛy church mëë te dɛɛr la medieval church. Gua̱a̱th ëë ca nɛy Kuɔth ca cieŋ jiäk thi̱n nɔŋ kɛ loc thuk thi̱n min ca gɔ̱r kɛ gɛm in di̱i̱t. Dɔ̱dɔ̱ cɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔth kɛ kɛ, kä cɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ thuk Kuɔth ti gɔw dee kɛn kɛ da̱a̱k kɛ jɛ. Rɛy ca lat ɛ Puɔl ɛ ca guɔ̱ɔ̱r ɛ nɛy diaal ti gööl. Mɛ nhiam min kɔn kɛn jɛ kɛ ɣöö mi cik thuk Kuɔth ti gɔw mi cik kɛ nhɔk. Cik kɛ ŋɛth bi buɔ̱m luaac jek mi di dɛɛk kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Puɔl mëë cɛ thuk Kuɔth ti gɔw cɛ kɛ nhɔk. Dɔ̱dɔ̱ cu tekɛ buɔ̱m luaac. Cɛ cu lar i̱ thilɛ mi dee pen ɣöö bi thuk, bi ruac mi gɔaa mi ci thuk Kuɔth ti gɔw lat jɛ, mi Yecu Kritho lat jɛ, bɛ tɛɛ kɛnɛ in kɔ̱kiɛn. Cu ruac Kuɔth cu lat. Cɛ jɛ kɛ ci ŋuɛny mi jiääk kɛnɛ in bi jɛ liŋ tɔ. Ŋuɛny mi gɔaa. Cɛ rɛ kɛ riaak mi gɔaa mi duac kɛ käran. Dee ni diaal dee kɛn gɔaa kɛ bi kɛn ŋuɛny gɔaa mɔ kɛn gɔɔydɛ bi kɛn jɛ. Jɛn ta̱a̱ thuk Kuɔth ti gɔw. Nɛmɛ ci Puɔl kɛ ruaadɛ. Kɛ jɛn dɛr gua̱th yak nɛ Kuɔth thi̱n. Dɔ̱ ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti ci min ci ruac Kuɔth ɛ lat kɛn lat rɛy tɛɛkädiɛn ɣöö ba thuɔ̱k luɔc thi̱n. Bɛ jɛ. Duundɛ ɣöö koci kɛn lat rɛy tɛɛkädiɛn cikɛ lɛt bä ci ni kɛ Puɔl kɛ jɛn kui̱ kɛn ɛmɔ kok ruac Kuɔth cop kɛn nɛy diaal. Gua̱a̱th ila thuk Kuɔth ti gɔw thi̱n dɔ̱dɔ̱ ca thuɔ̱k ca jɛ gɛk. Kä na rɛy muɔth. Mi jɔɔc la wä nɛnɛ ca nhɔk kä wä na kä kuën Baibol kä. Ɛ pɛr nɛy diaal. Ca ruac Kuɔth la dɔɔ ca gɛk ɛ jɛn system kiɛ duel Kuɔth ji̱ Rom kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ ji̱ kɛn ɛ gɛk ci nɛy diaal Baibol ci kɛn ɛ jek. Cɛ run ti ŋuan cɛ kɛ naŋ. Ɣöö ba Baibol bi raan ɛ jek kɛ thokdɛ. Ɛn tɛmɛ te kɔnɛ lɔ dɔ̱ ci kɔn Baibol jek kɛ thuk kɔn kuɛn kɔn ɛ lɔr. Bat ɛn jek dan kɛ jɛ ni mɛ mi bɛc bɛc ɛlɔŋ cɛ naŋ kä ji̱ ŋäp kɛ tëë nhiam. Dee kɔn ruac mi tɔt mi ca gɔr dee kɔn ɛ jek kɛ kui̱ ram kɛl mi cɔal William Tyndale. William Tyndale ram kɛl kɛnɛ tëë luɔc kɛ thuɔ̱k thi̱n. Rɛy wec ɛ tëë thi̱n kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1606. Kɛ dɔ̱ cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ John Wycliffe min ci kɔn, mëë ci kɔn liŋ kä ŋi̱i̱c diaal ti ci duɔth jɔk. Kɛ ɣöö ba thok, ba Baibol ba loc kɛ thok nɛn. Ba loc kɛ thok nɛn ti kuɛn itɔ. Ba loc kɛ thok nɛn ti kuɛn itɔ. Ɛn ɣöö ba loc kɛ thok nɛn ti kuɛn itɔ ci system dol kɛ mëë nhiam. Dɔ̱ cɛ nhɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ Baibol wä kɛn i̱ diaal. Ca Baibol ca gɛk kuɛn nɛy la bo̱o̱th kärɔ̱diɛn. Mëë ci gat i̱ nhök ruaacni Kuɔth jek kä ca cop rɛy lɔaacdiɛn. Cu kɛn ɛ go̱r bikɛ Baibol kɛn ɛ loc kɛ thok in dee kuɛn jɛ. Ɛ nɛy tin kɔ̱ŋ ba loc kɛ thok Liŋli̱thi. Ɛ gua̱a̱th ci wä ɛ dɔ̱ ci John Wycliffe cɛ go̱r bɛ Baibol bɛ loc. Mɛni mëë ci gua̱a̱th ɛ ci ɛ cɛ lat ɛ dɔ̱ cɛ thuɔ̱k ɛ dɔ̱ ci puɔ̱nydɛ ɛ dɔ̱ cɛ li̱w. Kamdiɛn kɛn gaat in kɔ̱ŋ jɛ tin kɛ run 140. Nɛmɛ min ca gɔr kɛ history. Kɛ kɔr gua̱a̱th tɔ̱dɔ cu Tyndale bä tɔ̱dɔ cu bä lani mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cu ruac ɛ ca loc ɛ Wycliffe tɔ̱dɔ cu nyɔk mi nyɔk jiɛtdɛ kɛ guɛc. Kɛ bɛ tëë kɔt tɔt tëë ci rɔ̱diɛn gɔaa tɔ̱dɔ bɛ kɛ nyɔk mi guic kɛ. Bɛ kɛ nyɔk mi guic kɛ. Nɛmɛ lɔ dɔ cikɛ lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Ɔ thuk tëë kɔn tëë ca Baibol loc kɛ kɛ nhiam ɛ thok kɛl mi cɔal i̱ Latin. Latin ɛ jɛn ca thok, jɛn ca ruac Kuɔth in thiak, ɛ jɛn ca gɔ̱r kɛ jɛ mɔni ɛlɔ̱ŋ. Kuala ka̱n kä Greek, cua naŋ kä Latin. Nɛmɛ jɛ Tyndale cu kum ka̱n ala go̱r ɣöö bɛ ka̱n in ka̱n thok ɛmɔ bɛ ret kä thok Liŋli̱thi. La ɣöö cɛ jɛny lo̱ŋ rɛy lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛnɛ kä ruɔ̱n 1496, a wänɛ kä ruɔ̱n 1566. So cu lät kɛ ɣöö bɛ tëë ca mi̱th ɛmɛ ɛ Tyndale lɔ dɔ̱ bɛ kɛ nyɔk ɛmɔ duɔ̱c kɛ guäthnikiɛn. Ci jɛn kärɔadɛ. Ram kɛl bä mi cɔal i̱ Miles Coverdale. Lɔ dɔ̱ ci ɣöö nhiam bä. Ɣöö bɛ lat ɛ ca lat Tyndale lɔ dɔ̱ bɛ nyɔk kɛ mi guɛl jɛ. Lat luuckɛ ruac Kuɔth ëë wal. La Tyndale lɛtdɛ kɛ ruac Kuɔth in thiɔ̱k lɔ dɔ̱ cɛ loc. Bɛ nyɔk ɛ guic mɛni rɛl tëë ca lat lɔ dɔ̱ ɛ Wycliffe. So mëë ci Tyndale wee wä bä lɔ dɔ̱ cu wut cɔal i̱ Miles mɛ cu lat mi cɛ lat Tyndale dan cu nyɔk mi guic mëë ci Tyndale lat bä kɛ kɔr. Cu ruac Kuɔth in, ruac Kuɔth ëë wal la Old Testament. Mëë ca gɔ̱r kɛ thok Jebru. Lɔ dɔ̱ cuɔ̱ɔ̱n kɛ mi guic jɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 1585. Cu bok nhiam, Baibol nhiam, lɔ dɔ̱ cu bi raar kɛ thok Liŋli̱thi, la ruac Kuɔth ëë wal, la Old Testament. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee a kɔn tiɛm in ci rɔɔd lat bä rɛy tëëkä dan kɛ jɛn gua̱a̱th, ala kɔn i̱ ruac kɛ thok ɛmɛ. Kɛn kɔn Baibol, kɛn kɔn amal jek kɛɛliw kɛ gua̱a̱thdɛ. Ci kɔn kɔl jɛn ruac Kuɔth in thia̱k, ala mi duŋ tiit, mi ca loc. Mi kɔn wä kɔn kɛ history bä ni ruac kɛ kɔn ɛn tɛ kuɛn Baibol kɛ thokdan. Dɔ̱ŋ dee kɔn naŋ kɛ dee kɔn car bä, ɛŋa mi loc kɛ thok Nuɛɛri mi nhiam. Kä ram ɛmɛ kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t kɛnɛ nueŋ kɔn. So nɛmɛ jɛn ca lat ɛ ji̱ gɛr kä mëëdan. Kɛ nhɔk kɛn ruac Kuɔth ni kɛ tëk dhiɛn pa̱ny. Kɛ do̱ ci kɛn go̱r bi ruac Kuɔth dhil cop kɛnɛ i̱ diaal kɛ thukiɛn. Ruac Kuɔth cɛ bä raar kɛ thok Li̱i̱ni kɛ nhiam. Bi raar kɛ thok Latin kɛn thok Jebru. So ruac Kuɔth ëë wal, ala Old Testament ca loc kɛ thok Jebru, ca gɔ̱r thok Jebru kɛɛliw. Ruac Kuɔth in thia̱k ca gɔ̱r kɛ Latin kɛnɛ Greek. So cu nɛy tini cu kɛn lɛt kɛ kui̱dɛ kɛ ba luɔc kä thok Liŋli̱ni kɛ dɔ̱ŋ thok Liŋli̱ni kɛ jɛn. Ci jɛ ruac kɛ nɛy diaal kɛ run tëë nhiam. Duundɛ ɣɔɔ kɛ gua̱a̱th thia̱kɛ lotdɔ cɛ ben a thok mi ruac nɛy diaal kɛ jɛ. Cu kɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ yɛ Kuɔth kɛ bo̱th kɛ bi kɛn dhil luɔc kä thok Liŋli̱ni. Ɛn ruac Kuɔth ɛn thia̱k, ruac Kuɔth ëë wal. So kɛn Baibol ca loc tini dɔ cikɛ la̱t mi di lo̱ŋ ci kɛn la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛn kä röl diaal ti ruac na thi̱n kɛ thuk liŋ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ 1616. Cu Baibol ni ca gɔ̱r King James Version. Kä dɔ cuɛ ben bä raar. Nɛmɛ, mɛn jak King James Version kä wä bä raar, King James Version jɛn ŋot te dan mɛn in tɛ. Kɛn kuän kɔn kɛ jɛ in tɛ. So jɛn lat dee ca lat Tyndale, jɛn lat dee ca lat Coverdale, kɛnɛ nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Tëë ca bok ɛmɛ lotdɛ ca gɔ̱r i̱ bɛ ben. So King James Version ɛn tɛ̈ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ cop tini nɛn ti million. Kä ɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ nööŋ ŋäc Kuɔth. Mi guic kɔn ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Riet Kuɔth ca kɛ jakä wä kɛn i̱ diaal kɛ dup ti tɛt in tɛ̈. Mɛ nhiam lat kɛ jɛ la ruac. Ŋi̱eec kɛ jɛ ni nɛn diaal ci mëë ci jaak ɛ lat mëëdan ci Puɔl ci ruac thi̱n mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Ci jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kärɔadɛ cɛ warɛgani cɛ kɛ gɔ̱a̱r. Mɛ pay kɔn kuɛn tɛk kä Korinth rɛwdɛ. Kɛnɛ buɔ̱ŋ diaal kɔ̱kiɛn tin ci kɔn kɛ kuɛn mɛn lät jaakni gɔ̱a̱r ni kɛ la warɛgakni kɛ nhiam. Kɛ bikɛ cop kɛnɛ i̱ diaal kɛ ba thuk kɔ thuk kɔ tin ca kum. Ɛ lo̱k Kuɔth rɛy cär nɛɛni diaal in thil ŋa̱th do̱ bakɛ lɛp. Ba guäth ɛ tɔ̱ bakɛ lɛp kä bi riet Kuɔth bikɛ cop kɛnɛ i̱ diaal tin kɛn kɛ jɛ. So mëë ci run märä nyɔk ben wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kum kɛ ca thuk kɔ thuk kɔ nhök ni i̱ diaal. Kuoth nɛy tini kɛ thiɔk. Mɛ ci kɔn jäkni kä ŋi̱i̱c, ja̱a̱ŋ ca̱ŋ in, juɔk mɛn diɔ̱ɔ̱diɛn kɛ ci buay cɛ lɛp rɛy muɔth. Buay cɛ lɛp rɛy muɔth baaŋ. Lɛpɛ kɛ ci ruac Kuɔth la riet Kuɔth puɔ̱nykɛ cikɛ cop kɛn nɛy ni diaal. So jakä tini kiɛ ji̱ kɔaar Yecu de cikɛ lɛt kɛ bi ruac Kuɔth dhil wä kɛn nɛy diaal. Bi kɛn kɛ ka̱m nɛy ni kɔ̱kiɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛ kɛn jɛ kɛ bi kɛn ka̱m nɛy kɔ̱kiɛn kɛ jɛ ɣöö ba loc kɛ thokdun thok la ruac kɛ ji̱. Ɛlɔ̱ŋ thok liŋ li̱ni. Cu Tyndale lɛt, kä cu John Wycliffe ëë ci kɔn kuɛn ɛ gua̱a̱th ëëdan dɔ̱dɔ̱ cɛ lɛt. Ɛn tɛ̈ te kɔn kä King James Version mi ca loc mi bä raar kɛn lat ji̱ kɔaar Yecu tëë ci tok kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ kui̱c ɛmɔ riet Kuɔth cop kä kɔn ɛn tɛ̈ mi ca kɛ jɛ kä kɔn kɛ cop tet kɛ dan. Lat ëë ci Tyndale lat ɛ tëkdan cɛ gɛr ɛn tɛ̈. Tëkdan cɛ gɛr mi kɛn kɔn Baibol jɛ kɛ thokdan. Kɛ thuk kɔn kɛ kɛn thuk ruac kɔn tɛ yɛ thok Nuɛr ni mɛ luɔcɛ kɛ thok lini. Ɛ lat Tyndale. Kɛ ca Baibol rɛl kɛ thok lini. Dɔrɔ jɛ kɔn bi luɔc kɛ thuk kɔn diaal kɔkiɛn. Gɔr kɔn kɛ dee kɔn kuën kɛ a liak tekɛ Kuoth kɛ ta̱a̱n ca riet Kuɔth ca kɛ pass kɛ jɛ kɛ kɔn. Tɛm luc kɔn Kuoth liak ɛlɔ̱ŋ kɛ mëë ca lat ɛ kuanydɛ ni Tyndale. So ruacni go̱o̱kä lɛt kɛn kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn ɣöö riet Kuɔth mi tekɛ rɛydan kɛ dɔ̱ bi tëkdan bä kɛ dɔ̱ bi dhil gɔaa. Kɛ run tëë li̱w kɛ Tyndale. Tëëkɛ ruac mi ca lat kä thuk Kuɔth ti gɔw. Kä thuk Kuɔth ti gɔw. William Tyndale. Ruac jɛ lat ɛ ɣöö ba thuk Kuɔth ti gɔw ba kɛ loc kɛ thok. Ɛ tekɛ na. Ci thok li̱ni mi ruac kɛ nɛ yɛ tɔ̱ kä run tëë tëë thi̱n. Ɛ duer mi yan kɛ gua̱n ɛ kä thi̱n jɛ. Mi ca nhɔk. Ɣöö ca Baibol ca dee loc bɛ cop kɛnɛ i̱ diaal. Tëëkɛ riet mi göörä mi cɛn dee ba̱ny piny in gua̱a̱mɛ. Tyndale ca kɛp kɛ ɣöö ba luk kɛ jɛn kui̱ kä mɛ cɛ latdɛ. Ɣöö lotdɛ jɛ di ɛn ɣöö bɛ Baibol wä loc kä thuk tëë ca gɔ̱a̱r thi̱n bɛ luɔc kä thuk li̱ni. Bɛ i̱ di ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ci kuäär wec ɛ kɛp luɔk jɛ kä gör kɛ ɣöö ba naŋ kɔr nɛɛni diaal. Tëë ca luk kɛ ɣöö rɔm kɛn ɣöö ba thuɔ̱k ba kam nɛy diaal. So tëë riet mi ca gɔ̱r gua̱a̱mɛ mi ca lar ɛn Tyndale wa ca pal jɔw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔnɛ cɛ riet cɛ kɛ loc cɛ Baibol cɛ bɛ raar pa̱ny. Cɛ cop thi̱n nath nɛy ti ŋuan ɛ jek. Ca cop mɛni bo̱o̱th palkä. Ci kɛn ci wä kumɛ ca Tyndale käp. Ca buɔ̱ŋni diaal tin ca luäŋ kɛ jek lɔ dɔ ca ma̱a̱t tin nath ca kɛ waŋ. Mëë kua thiec nhiam luɔk ca lar guamɛ. Riɛt kɛ jɔw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lar jɛ kuäär ni Kuoth. Lɛ bi waŋ kua̱r England. Kuäär ni Kuoth lɛp wäŋ kua̱r England. Gua̱a̱th yɛn i̱ thi̱n ɔ lɛ do̱ ɛ England kɛ jɛn gua̱a̱th ruac na thi̱n kɛ thun li̱n. Pal ci pal kɛ Tyndale ɔ jɛn cäŋ i̱ da̱ŋ. Tɛmɛ liak kɔn Kuoth kɛ jɛ ɛ pal mi ca loc. Kɛ kɛn lɛp ni wäŋ kua̱r England kärɔa. Tɛ Bible min ca gɔ̱r kɛ thok Liŋli̱i̱ni. Ɛ wä toŋ ni ɣöö ada̱ŋ wä. Kä ca käp ni ca waŋ kɛ nɛy tëë kɔn. Nɛy diaal tëë ci wä kɛ kui̱ gärä. Nɛy diaal tëë rɛy run gärä tëë cäŋ na thi̱n jiäk. Kɛ do̱ ci kɛn kɔŋ ni Bible ala min di̱t ni jɛn. Cikɛ kɛn ci Tyndale kärɔa mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Ram mɔ kä kɛn diaal. La latdu la jal leti kɛ ɣöö dee Bible cop kɛ nɛy diaal. Dämanan kɛl mi cɔal i̱ Erasmus, raan Rotterdam. Wa cɛ lät bä kɛ gua̱a̱th wä bɛ ruac Kuɔth in thia̱k lɔ dee bɛ ja ka̱m kɛ raar kɛ thok Greek. Kɛ ɣöö bɛ jakä wä kɛ nɛy diaal. Nɛy diaal la ji̱ gärä kɛ ɣöö dee kɛ rɔ ku luäk kɛ ɣöö bi kɛn luɔc bi kɛn wä lat. Ɛ thia̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn go̱r kɔn ɛ gua̱a̱mɛ ɣöö riat Kuɔth ci kɛn cup kɛ nɛy diaal. Ɛ buɔ̱m nath. Bä kɛn kɛ nɛy diaal tin ŋa̱th kä Kuoth i̱ ruac kɛ kɛn tɛmɛ kɛ lat mi yiëë Kuɔth la rɛy nɛɛni diaal ti la ji̱ gär mëëdan. Ci kɛn bä kä kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k, bä kɛn kä kɔn kɛ lat mi bec bec. Kuɛ la ɣöödi min go̱r kɔn ɛn tɛ ɣöö riet Kuɔth ti kɛn kɛ lua̱ŋ ji̱ raan la rɛy tëëkädɛ. Ɛ jɛn buay ci lɛp rɛy Pɔl. Ɛ jɛn ci bi lɛp rɛy Tyndale, rɛy Miles, rɛy nɛɛni diaal kɔ̱kiɛn. Kä jɛn nɛmɔ bä bi muth ni rɛydan bi dhil jot. Ci kɔn bi nyuur kɛ kɛn riet Kuɔth baaŋ. Banɛ kɛ dhil puthöp kɛ bikɛ cop kɛnɛ diaal in kɔ̱kiɛn. Banɛ kɛ dhil thöp kɛ bikɛ cop kɛnɛ diaal in go̱o̱r. Kui̱c mɔ go̱o̱r jɛ, dee kɔn wä nhiam kɛ gakdɛ min jalat kä cäŋ a kɛl. Kɛ riet Kuɔth bä kɛn kɛnɛ diaal la ji̱ ŋäthkä kɛ duɔ̱ɔ̱p nɛɛni tin ci lo̱ckiɛn kam riet Kuɔth. Mi ci kɔn loc, mi kɔn lɔcdan kam riet Kuɔth, thil mi ci dee bi dee lar kä ciök in tit kɔn ɛ guic ni kä ŋi̱i̱c kɛɛliw. Ci kɔn Kuoth dee duer kä ci kɔn duɔ̱ɔ̱p wä kɔn ŋi̱i̱c ci kɔn dee kui̱c. Ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kɛ thöp guic ɛ bɔ dee dee Kuoth ŋot lɛ dee jɛ lo̱ŋ kui̱dan. Ci kɛn dee riaw rɛydan dee kɛ dhil cop gua̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ bikɛ dhil cop. Thil kɛ mëë ca lat ji̱ kɔaar Yecu. Amen. So ji̱ riet Kuɔth cikɛ wä kɛnɛ diaal. Ca Baibol ca loc in te a kuän kɔn kɛ thok Nuɛrɛ. Kä jiɛn ni kɛ thok Greek kɛnɛ thok Hebrew, ɛ ben kä Latin, in te a wä kɛ thok Li̱ni, ɛ ben kä thok kɔ. A liak tekɛ kuän Kuoth kɛ tha̱a̱ŋ cɛ riet Kuɔth tekɛ dääk kɛnɛ diaal kɛ jɛ kɛ ja̱ŋ te ca loc yɛn lath rɛy riet Kuɔth. Kui̱c mɔ a la palan ɛn ɣöö bɛ wä lɔcdan lath rɛy riet Kuɔth bä, kɛ riet Kuɔth ɛ kɛn la thi̱n ŋäthädan. Palnɛ. Lɔc tɛth kɛ ɣöö ci ti kɛɛl kɛ ni kuäär nhial kɛnɛ piny, lök dum thil. Bo̱th ni gua̱a̱r di̱t ɛ kuɛn dak kɛ rietku, muc ni kɛ nhök ku bi rietku cieŋ rɛy lɔcda. Ku bakɛ buɔ̱m jek, cuŋ kɛ ni bum rɛy ŋäthäda. Ku bakɛ duɔ̱ɔ̱p jek, dee ni kɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ. Rietku la buay nhiamdan ni ciaŋ, te kɛɛl kɛ ni diaal tin ba ti liŋ kiɛ bakɛ kuɛn. Tin kɛɛl kɛ ni ku diaal kɛ ba rɔ̱diɛn, ba lo̱ckiɛn riet kuɛn Baibol. Ci riet ti. Ku bɛ la tikda. Nɛn diɛɛr mi rɛy lɔaacda ko bi nɛy dhil nhɔk. Mi mak bakɔ mɛ cakɛ liŋ kä ji̱ mɔ. Bi nɛy nyuakɛ nɛy diaal. Kiɛ di cu kuɛn. Amen, amen. Thank you. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan.